Yes, brother. Yes, I'm online and now for the program. I invite you and other people to come to our program. God bless you, ma. Ẹdo, Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo. Ikpia kevbe ikhuo, eniwanrẹn kevbe igbama, wa hia la rre o, na do ga mwẹ ọghe Osa. Wa la rre na do gu Osa, wa la rre na do gu Osa, rhunmwuda Osa ọ ma gbe, rhunmwuda Osa ọ ma gbe. Ẹhẹn. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na o. Ẹdo hia fẹ, wa la rre, wa la rre o, wa mu ẹga tota o, na da ehe ẹmwẹ Osanobua, ne ima vbe ya wan vbe agbọn. Wa hia la rre o, wa hia la rre o, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota o. Wa hia la rre o, Ẹdo, na do koko ga. Ọ ya rhie erhunmwu ne gie Osa ne a ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osa ne erha mwa. Wẹ sẹ ẹdẹ nẹ na ne u rhie ne ima. Ma lahọ nẹ, ima ghi lu ẹre na. Wẹ sẹ. Orhiọn ima lovbiẹ na sẹ na, orhiọn ima kpaegbe owiẹ na. Wẹ sẹ. Wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan. Emwi ya fẹ ne ọ rre agbọn, ọ wẹ nọ. Vbene u ghi ne ima ru ẹre, ma gha ru, ma mwẹ ẹtin ne egbe mwa ru. Ma ru ugamwẹ evba na. Eke ne a ye na, a i si koko vbọ, sokpan a vbe da egbe vbọ. Baba o, lahọ ne u si ẹvbo rre, lahọ o, ne u viọ ẹvbo, ne u viọ Ẹdo rre, a ya rre, ke ne iwanrẹn ke igbama, kevbe ibiẹka ne iran do da ehọ, ne a gba gu koko ugamwẹ na kugbe. Emwi ne ima gha vbe ru ẹre, lahọ gie la ma rhiọn. Ẹ ne ima vbe ya ru emwi vbe ẹdẹ agbọn mwa na lele ruẹ ne ukpo wẹ ne ọ gbae. Ukpọn wẹ o, ẹro wẹ Osanobua ne erha mwẹ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ a gha kpọnmwẹ khian. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. A tie ẹvbo hia rre o, ọnọna, emwa ne a ya la emwa na, ẹre ọ na khin o. Ẹhẹn, wa khama ẹvbo hia ne iran la emwa lahọ, iran la emwa lahọ, iran vbe mu ẹve ne a tie subscribe. Let us not forget to subscribe. If you have not done so, please subscribe. Okay, this is the link to where we are now. Okay, you can take a picture of it and send it to your friend or relative so that they can also come in. I say welcome to everybody. Wa hia bọkhian o. Welcome to everybody. What we do today is worship service. It's a short worship. Okay, it's about an hour. We will read the Bible in English and Edo. We will also explain the meaning of the word of God and to be a blessing to all of us. Wa hia la rre o, ma ye ebo iti Bible, ma vbe ye do tie ẹre, ma vbe ye do wàásù, a vbe ye ebo wàásù. Ọsiangbe na ni ma fẹfẹfẹ o. Isẹ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ọ rre ebe Hebrews, uhunmwu 2, uviẹn 4 a sẹ uviẹn 3 rre ọvbugie. Today's scripture is selected from Hebrews 12:14 to 17. Hebrews 12:14 to 17. Let us read the word of God. Wa gi ma tie ebe ne ọ huanrẹn o. Hebrews 12:14 to 17. Hear the word of the Lord. Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled. Lest there be any fornication or profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. For ye know how that afterward, when he would have inherited the blessing, he was rejected. For he found no place of repentance, although he sought it carefully with tears. This is the word of the Lord. Thanks be unto God. Amen. Avbe ya do tie ẹre, ebe ne ọ huanrẹn, ebe Hebrews uhunmwu 2, uviẹn 4 a sẹ uviẹn 3 rre ọvbugie. Wa da hẹ ẹmwẹ na, ebe ne ọ huanrẹn khare. Wẹ ya fu egbe ya gu emwa vbe he yin o. U vbe ya mwẹ ohuanmwẹ ne ọ gbae, rhunmwuda a i mwẹ ọnrẹn, ọmwa ne ẹ i mwẹ ọnrẹn, ẹ i dẹghe Osanobua. Wẹ gha ghe ukpo wẹ ne uwẹ lele, ne u ghẹ mu ẹkpẹdẹ egbe wẹ fua odaro Osanobua. Da do miẹn wẹ izohu kevbe orria ọ ladian vbe ekhọe ruẹ. Na do miẹn wẹ u do fa fe egbe ruẹ wa. Wa ghẹ gia miẹn emwa ni gbalamo ghẹ agbọn eso evba obi ne ọ ye vbe ọmwa na tie Esọ, ne ọ rhunmwuda ọpẹkẹrẹ ne a re, ne ọ gha re, ọ na khian ọdiọn ne irẹn ka khin. Wẹ miẹn vbe okiekie vbene ọ ghi dee, afiangbe ọghe ukhu ne ọ te sẹ obọ, ọ ma ghi sẹ obọ. A rhe miẹn wẹ ọ gualọe, vbene ọ gualọe sẹ, ọ ma sẹtin ghi wi ofiyan werriẹ. A rhe miẹn wẹ ọ te gha gualọe, ya mẹ viẹ gualọe. He! Ẹmwẹ Osanobua na khin o. Nọyaẹnmwa ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn ye ima orhiọn o, ma ne Ẹdo. Ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn ye Ẹdo orhiọn. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹvbo ma ghi rre, uwẹ sẹ o, Osague. Osanobua fiangbe uẹ na do deba ima. Wẹ oghian ọkpa rre evba. Eni wa vbe rre owa uyangbe na vbe owa o. Ẹhẹn, eni wa enẹ ọre rre uyangbe na vbe owa. Wa bo khian o baba, wa bo khian o iye. Osanobua fiangbe uwa. Vbene uwa ya ghe mwẹ na, Osanobua vbe ghe uwa ne ọ vbe fiangbe uwa. Isẹ. Ọ vbe rre ighẹ iye ima ghẹ Rose Igiatọ. Ẹhẹn, afiangbe nọ nuẹn o. U rre ẹmwẹ ne u rre, Osanobua nọ vbe fiangbe, nọ vbe ye wẹ rre vbe ẹdẹ hia. Isẹ. Ebe ne ọ wan ma tie na, iwa eso ọghe ẹdẹ nẹ, ẹre ọ na khin o. A ghẹ o, iwa eso ọghe ẹdẹ nẹ. Iwa eso ọghe ẹdẹ nẹ. Wẹ ghẹ dee vbe ẹsẹ hẹ Osa. Wẹ ghẹ dee vbe ẹsẹ hẹ Osa. Ghẹ mu ẹkpẹn enegbe ruẹ ọghe Osa fua. Ọnii ne u ghẹ dee vbe ẹsẹ hẹ Osa. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii ẹkpẹn enegbe ọmwa. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii uyi ọghe Osanobua. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii ukpo ne Osanobua mu ọmwa yi. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii eni ne Osanobua yan iye ọmwa re, ne ọ gha hin ọmwa. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii orhukpa Osanobua ne ima na khian. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii ẹtin Osanobua na ya wegbe. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọnii iyayi mu ẹtin yan na na beghe. Ẹsẹ hẹ ọghe Osa, ọ gha tọn mu, a yabọ gha fiangbe ne ọ lele ọmwa khian. Ghẹ mu ẹkpẹn enegbe ruẹ ọghe Osanobua fua. Ghẹ mu ẹkpẹn Osanobua ne ọ rre ruẹ egbe fua. Ghẹ mu uyi ọghe Osanobua ne ọ lele ruẹ khian fua. Today's topic is a very crucial matter. Today's topic, do not fail from God's grace. Eh? Do not fail from God's grace. You can as well say, do not fall from the grace of God. Do not fall from the grace of God. This is an eternal admonition for all people, all people, all people, all people, from childhood days unto adulthood, unto old age. There is a grace of God accorded unto every individual. There is a grace of God accorded unto every person on earth. It is from that grace that you get your glory. From that grace, you get your integrity. From that grace, you get your dignity. From that grace, you get your values. From that grace, you become a great person. From the grace of God accorded unto you, you climb, you get matured, and you achieve, you attain unto a level of respect, a level of dignity. Yes, from the grace of God accorded unto you, you become the excellent person. From the grace of God, you become the recognized individual. From the grace of God, you become the success. From the grace of God, you become the achiever. Do not fall from the grace of God. This is an eternal admonition to all people of goodwill. For many cannot know why things happen the way they happen. Here comes the answer today. Do not fail from the grace of God. Do not fall from the grace of God. Because there is a measure of the grace of God accorded unto you on your path of life, in your family, where you go, where you come from. There is a grace of God to shine upon you, to bring power upon you, to bring success upon you, to make access for you to be an achiever. But do not fall from the grace of God. And let not things begin to happen in the negative way. Do not fall from the grace of God. That we may not be blaming Mr. Joe, Mrs. Jane, and whoever. That we may not be blaming those around us, our family members. That we may not be blaming those in the same club with us, our friends and colleagues. That we may not be blaming those who are ahead of us, the rich men, the rich women. Do not fall from the grace of God. You have an opportunity to hold on to the grace of God. You have a challenge to hold on to the grace of God that is accorded unto you. No matter who you are, you have the grace of God that is accorded unto you. Do not fall from it. Consider your rare grace in your life. Consider your rare grace that is in your life. The grace of God accorded unto you through your birth. Your birth, where you were born, how you were born. Through your family, the family into which you were born. Through your training, your training that was given to you by your parents or by professionals. Through your education, the grace of God accorded unto you through your education. Through your position in life. After you got educated, you got a position in life, whether as an apprentice or a manager or a foreman or a supervisor or a director or anything, or a commissioner or a law enforcement agent or a professor or a minister or a governor or the head of state or a president. You do have a position accorded unto you by God. Do not fall from the grace. Consider your inheritance. Consider your inheritance. What was given to you by your parents, by your grandparents, by your lineage, by your clan, by your village, by your local government area, by your county, by your state, by your country. Consider the grace of God given to you through wealth. Wealth that you came to this world to meet. Wealth that is accorded to you after you labored and worked. Wealth that is accorded to you because of the place where you are. Wealth that is accorded unto you because of the profession or the vocation you followed. You came to the point where you became wealthy. Do not, do not, do not, do not fall from that grace of God. Wẹ ghẹ mu ẹkpẹn enegbe ruẹ fua. Wẹ ghẹ mu ẹkpẹn enegbe ruẹ fua. Ẹdo, Ẹdo hia o, Ẹdo hia, wa da rre, wẹ ghẹ mu ẹkpẹn enegbe ruẹ fua. You do not fall. You do not fall from God's grace in your life. Wẹ ghẹ mu ẹsọhẹ Osa ne u miẹn vbe agbọn fua. Wẹ ghe ẹsọhẹ ọghe Osanobua ne uwẹ miẹn vbe agbọn, ne u do vba vbe agbọn, ne u dẹghe vbe agbọn vbe ẹdẹgbọn uwẹ, wẹ ghe ẹre. Ẹsọhẹ ọghe Osanobua, ẹkpẹn ọghe Osanobua, ẹkpẹn ne egbe ọghe Osanobua ne ọ rre ẹdagbọn ruẹ. Eke ne a na biẹ ruẹ, obiẹmwẹ ruẹ, obiẹmwẹ ruẹ, eke ne a na biẹ ruẹ. Vbene a ya biẹ ọe hẹ, ẹkpẹn ne egbe ruẹ ọ rre evba, obọ Osanobua kere, vbene a ya biẹ ọe hẹ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ọghe ẹgbẹ ruẹ, ne u do vba vbe ẹgbẹ ruẹ, ne u miẹn vbe ẹgbẹ ruẹ, rhunmwuda ẹgbẹ ruẹ na mwẹ ọnrẹn. Ọ re eni nọ o, ọ re efe nọ o, ọ re azokhian o nọ o, ọ re vbene u ya tan nọ o, ọ re vbene u ya zogọ nọ o, bọlọzọ, ọ re vbene u ya mwẹ ẹwaẹn nọ o, ọ re vbene u ya rẹn ebe nọ o, ẹgbẹ ruẹ, ẹgbẹ ruẹ, ẹkpẹn ne egbe ruẹ, ẹkpẹn ne egbe ruẹ, ọghe ẹgbẹ ruẹ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ọghe iruẹmwi ne u mwẹ, iruẹmwi ne u yo, ebe ne u tie, ebe ne u tie, emwi ne u ru ẹre. Ne u na khọmọ obọ yan kẹga, ẹkpẹn ne egbe ruẹ ne ọ rre evba ghẹ mu fua. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ne ọ rre iwinna ne u ye, ne a na rhie ọghọ nuẹn, a ra dẹghe ruẹ, a mudia khẹ ruẹ, a ye obọ eva suẹ obọ, a rhie ọghọ nuẹn rhunmwuda igho ne u miẹn, a rhie ọghọ nuẹn rhunmwuda u do ladian uwu ẹbu, a rhie ọghọ nuẹn rhunmwuda emwi ne emwa vbe ma sẹtin ru, u sẹtin ruẹ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ọghe iwinna ne u ye. Ọ winna olakpa nọ, ọ winna ọmamwaemwi nọ, ọ winna ọkayokuo nọ, ọ winna ọkagbẹ nọ, ọ winna ọduẹki nọ. Ke iwinna, ke iwinna na winna, eke u na zokhian o, eke u na guan. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ne ọ rre evba ne Osanobua mu nuẹn. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ukpo ne u ye, ukpo ne u ye, urhukpo ọkagbẹ, urhukpo ọghe erha, urhukpo ọghe iye, urhukpo ọghe ọmamwaemwi, urhukpo ọghe ọgbalegbe, urhukpo ọghe ewaisẹ, urhukpo ọghe enogie, urhukpo ọghe ọdiọnwere, urhukpo ọghe ọkaeghele, urhukpo ọghe ọkaerogha, urhukpo ọghe ebaba, urhukpo ọghe iyeye, urhukpo ọghe enọwanrẹn governor, urhukpo ọghe enọwanrẹn ne ọ gba ru otọ wia na tie president. Ukpo, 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 ukpo ne uwẹ i do sa agbọn la, ukpo ne uwẹ i do sa agbọn la, ukpo ne ọ ghi do su obọ, ukpo ne a ghi do muẹn yi, ukpo ne a ghi na kpe obọ nuẹn, ukpo ne a na rhie ebe ye ruẹ ẹkpẹti, ukpo ne a na tutie ruẹ, ukpo ne a ghi mu ye uwẹ obọ, ne u na ghi kha vbe isẹ, ne u na ghi sa eke ne a gha ru, ne a na ghi mudia khẹ ruẹ, ne a na ghi sa yan ruẹn kua, ne a na ghi na erhunmwu ghe Osanobua rhunmwuda ruẹ, ne a na ghi tie Osanobua rhunmwuda ruẹ. Ukpo, ukpo, ukpo. U ma mu ẹkẹ emwi rre o. Ukpo ruẹ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ukhu ruẹ, ukhu ne u rre, ukhu ne u miẹn vbe obọ erha, ukhu ne u miẹn vbe obọ iye, ukhu ne u miẹn vbe obọ ẹgbẹ, ukhu ne u miẹn vbe obọ idunmwu, ukhu ne u miẹn vbe obọ ẹvbo ruẹ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ukhu ne ọ suẹ egbe. Emwa ne bun iran ma rẹn ghe ukhu sẹ iran egbe vbe ọghe ẹvbo ne iran kere, ọre Nigeria kere, ọre Ghana kere, ọre America kere. Ovbi ebe ne a ya khian vbe wẹ rhie ladian, iran na miẹn ghe ọghe America nọ iran gbe. Ọ gie gberra. Wẹ rhie ovbi ebe ne ọ gha khian vbe ọghe Nigeria nọ wẹ, ẹvbo ni nẹ ne ọ koda vbe Africa hia, wa gie gberra. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ na rhie nuẹn ne Osanobua muẹn yi rhunmwuda ẹvbo ne u kere. Ukhu vbe nọ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ rhunmwuda efe ne ọ guẹ. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ rhunmwuda efe ne ọ guẹ. Efe ne Osanobua ya guẹ. Ẹ i igho ọkpa efe. Ẹ i igho ọkpa efe. Ẹ i igho ọkpa ọ emwi hia. Efe rre hia. Efe ọghe egbe erhanmwẹ. Efe ọghe evbare. Efe ọghe utanmwẹ. Efe ọghe ẹmwẹ ne unu. Efe ọghe adẹghe odẹ. Efe ọghe atọ vbe agbọn. Efe ọghe amwẹ ẹtin ne a ya ru emwi. Efe ọghe iwobọ. Efe ọghe iwegbe. Efe ọghe ẹkuata. Efe ọghe aguan ihọn. Efe ọghe ukpo ne u ye. Efe, efe, efe. Emwa ne ẹ vbe ọnrẹn, ne ẹ vbe ọnrẹn, ọ ra rẹn emwi ne ọ wia ẹre. Ẹkpẹn ne egbe ruẹ ọghe efe. Ẹghẹ mu fua. Ebe ne ọ wan ne ima tie ban, ọ ye unu kan eni arhuẹn ọkpa o. Ma ho na guan kan mwẹ ọmwa ni na tie Isọ. Isọ. Vbe ebe ne ọ wan vbe Bible, ọmọ na, ọ na gha ye ovbi Isaac ne ovbi Abraham. Ivbi eva iran gha khin o. Isọ kevbe Jacob. Isọ kevbe Jacob. Ivbi eva iran gha khin o. Isọ ọ gha re ọdiọn, Jacob na gha re ọvbokhan. ọdiọn kevbe ọvbokhan. Ne ima nẹ, ẹtin ima ne Yoruba iran tie Taiwo kevbe Kehinde. Ọdiọn kevbe ọvbokhan, ma nẹ do wa bi viẹn eva, a tie ne ọ kodaro vbọ ọdiọn, ọdiọn, ọdiọn. Ne ukpogieva, a tie ọvbokhan. Vbene wa ta ni rre a rhiẹnrhiẹn. Sokpan emwa eso iran bi viẹn eva, ọghe ẹvbo ẹre ni iran ghi ta. Ma rẹn wẹ ne ima kie ke odọ rre o. Ne ima do gha re ivbi owa, ne ima do gha re ivbi Ẹdo ọghe ẹmwata. Ẹhẹn. Vbene ọ vbe a ye vbe ẹghẹ ni, ẹ i nọ, ma rẹn ẹsọ nẹ nian, ne ima kie ke odọ rre. Ma do gha tie ivbi eva ne ima biẹ, ma do gha tie iran ọdiọn kevbe ọvbokhan. Ọga na ne ọ re Isọ na, ne ọdiọn na, iran mu ẹkpe ne egbe ẹre ọ mu fua. Emwi ne ọ khian wẹ, emọ eva na iran na wa mu owa ọkpa. Ọ rẹn a rhie biẹ ọmọ eva, ọ rẹn a rhie ma ọkpa iran eva i wa khin. Ao, dada ọghọghọ ghẹ. Dada agbọn ọ rre, oghe nọ. Ẹhẹn. Ọmọ na tie Isọ na, rẹn na gha wẹ ọmọ ne ọ gu oha khọn. Ọmọ ne ọ gu oha khọn, a wa miẹn emwa ne ọ wa gu oha khọn. Oha, oha, ẹ wa za oghe. Emwi na ru oha, ẹ i rẹn wa vbe hẹn. Evba ọnii na wu egbe, ọ na wu egbe, ọ na wu obọ. Emwi ne ọ rre oha ya vẹ, ọ yọ ẹre, ọ wa vbe yọ ẹre, ọ wa vbe rẹn ọnrẹn. Ẹ vbe lọghọ, ogho na la ẹkọ aro. Odugbo ne ma gbẹn ẹkọ aro. Amẹ a rrọọ ẹyẹn ghi so. Ovẹn yin ugbe, ẹ balọ egbe. Emwa ne oha wa vbe gu obọ ru ọrọ. Rhunmwuda emwi ne Osanobua ya ye ọmwa nọ, ya ye ọmwa nọ. Ọ wa vbe ya ye obọ. Vbene a gu oha khọn. Erriọ ya gbe emiowo, erriọ ya gba ahianmwẹ. Eke ne ọ rhirhi la na, Isọ ọ le emwa gberra. Ọ gha zọlọ isese ne ọ rre otọ, ọ gha kalẹ ẹti ne ọ degbe odẹ. Uwẹ rẹn emwa eso rrọọ, ya rre odẹ dee, ọ rrie ugbo, ẹti wa rre odẹ, irẹn wa ko bo wẹ, ọ wa gbo wẹ, ọ wa la ototọ gberra, ọ rrie ugbo. Emwa ne oha gua obọ o, iran wẹ gbọdin, iran wa sẹ evba. Uko ne ọ mu rrie ugbo kevbe ẹkpo ne ọ si, ọ wa vbe ye otọ, ọ wa mu agege ladian. Ẹtin ni ya fẹ, ọ wa giagia, ọ wa giagia, ọ giagia la oha, ọ giagia la oha, ọ wa giagia khuẹrhẹ, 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 ọ wa kpolẹ, ọ wa viọ ẹre kua, ọ wa viọ ẹre kua. Odẹ ni ọ do ye fẹ. A ma te ka gbọn odẹ yẹn, wa gbọn, wa gbọn, wa gbọn, ọ wa gbọn, gbọn, gbọn. Evba ni wa do ye mose, a ma vbe rẹn wẹ ẹtin ka dẹ yọ. Ọna emwa ne oha gua obọ o. Osanobua ye emwa vberriọ ra gbọn. Ẹdo, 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 iye uwa rre o. Emwi ne Osanobua ya ye ọmwa a mu fua. Vbene I ta na, emwa eso rrọọ ne Osanobua wa vbe rhie ẹtin na, ne a ya wegbe vberriọ. Ọ gha rhie ẹtin ne ọ ya wegbe vberriọ, ghẹ mu fua, Osanobua gha rhie ehe ne ọ rrọọ nuẹn. Sokpan ọkpa, ọga na ghi sẹ ọna, irẹn na do gha ghe egbe ẹre sila sila. Ọ na do gha ghe egbe ẹre sọnnọ sọnnọ. Ọ ye ugbo ọ rre, ẹ rhie aro kotọ, na do tu ọbo khian, na do koko rre evbare, iwinna ọnii ọ yẹn ye, ọ gha tu lasẹn, ọ gha fi ọkpa ni ke, ọ gha rẹn yo ẹre, iya. Ọ na do sẹ ẹdẹrriọ, ọ i wa vbe ye ugbo ọ rre. Wa na mwẹ ẹgbẹ, wẹ rẹn vbene ọ mwẹ ẹgbẹ, wa hẹ, wa ku ugbo dee. Ẹhẹn, ugbo hia evbare ye. Rẹn wa rre, ọ wa mu ẹkpo, ọ mu fi otọ, ọ rhie ọpia rhie fi otọ. Ọ do vba ọtiọnrẹn ne kherhe, ọnii le evbare ye otọ, ọ na lọ pẹkẹrẹ, ọpẹkẹrẹ ne ọ pass ikpogho, vbene ima ta vbe sukuru. Ọpẹkẹrẹ ni wa winhin vẹ, ọ rhie alubara yọ, ọ na vbe rhie izenọfua yọ, ọ na vbe rhie ehẹn eboga yọ, ne ọ mieke na rhiẹnrhiẹn. Ọ na gha winhin vẹ, alubara gbọdọ wa winhin vẹ. Ọ i fi ẹkpo fua nẹ, fi ọpia fua nẹ. Ọ na tota na wẹ ọtiọnrẹn do, ọ i fian ne imẹ vbe evbare na. Iye ọtiọnrẹn na wẹ, ehe ọmọ egbe uwẹ, ra wa gbe irẹn na. Evbare na kpẹ nian ke lẹsin. Iran na wẹ fian ni ẹvbo. Ọ na wẹ ma rhie, u rhie ọkpan rre. Ọ na rhie ọkpan rre nọ nẹ. Ọ na wẹ irẹn te fian nuẹn, u kha wẹ yọ. Orhiọn ghi ọdiọn. Ẹ wẹ ọ te ọdiọn, ẹhẹn, wẹ ghi ọdiọn. Wẹ ghi ọvbokhan. Mẹ ne ọ le evbare na, ne ọ rhie evbare ne uwẹ na, mẹ ọ ghi ọdiọn. Isọ na wẹ, ọni wẹ gha. Wẹ ọdiọn o, wẹ mu ọdiọn khian. Sokpan evbare na, mẹ gualọ na. Ọ na wẹ irẹn ghi ọdiọn, ọ na mu ọdiọn, ọ mu fua. Eke ọ na wẹ irẹn mu ọdiọn fua, ọ na mu ẹkpẹn ne egbe ẹre, ọ mu fua. Ovbi iye na sẹ ọpẹkẹrẹ, ọ sa ye ọkpan, ọ mu nẹ. Irẹn wa mu, ọ wa kpaegbe, ọ wa rrie ọgua, ọ wa tota fua. Ọ na wa balọ ọpẹkẹrẹ, ọ na balọ ọpẹkẹrẹ, ọ na balọ ọpẹkẹrẹ. Ọ na wa rrie, ọ ye obọ lalọ ye ọkpan ni. Ọ wan amẹ yọ, ọ vẹ gọọ. Ọ gia sẹn kua. Ọ wẹ, ọ vbe ọdiọn, de i mu ọdiọn khian, ọnii evbare. Ọnii a rhie evbare ne iran. Ọga na, iwinna na kha na, ẹmwẹ ẹwaẹn. Ọ ma rẹn ọdiọn, ọ vbe rhie evbare ne ọmwa. Ọ ma rẹn ghẹ dọkpa egbe. Ọ ma rẹn ghẹ dọkpa egbe. Rẹn ke ọ vuọn ẹdẹnẹrẹ na, ohanmwẹ gha gba vbe akhuẹ. Rẹn wa rriọ ni nẹ, ẹko wa vuọn, rẹn wẹ rriọ sẹ, ẹ rriọ sẹ, ẹ rriọ ma kpọ sẹ. Oh! In the Bible passage that we read, we talked about a person called Esau. Esau! Esau was the son of Isaac. There were two sons born by Rebekah, their mother, to the man called Isaac. Isaac was the son of Abraham. And Isaac was the child of the promise. And Esau was the first to come down. When you have twin babies, one will come first. We call that one senior. And the other one will follow. We call the other one junior. In Edo language, you call them Odion and Ọvbokhan. So they grew up in the house, but they were two different persons. Whether they are two children in the house, whether they are twins, whether they are triplets, doesn't matter. Whether there are six children in the house or even 10, doesn't matter. Or even a dozen. Everybody will have his own grace of God upon his life, upon her life. Yes, sir! Yes, sir! Esau has the grace of God upon his life as a senior in the family. And that respect and that glory was to follow him. But Esau was a man, a base man. He had no recognition for virtues. He had no recognition for dignity. He had no recognition for seniority. He had no recognition for greatness. He was a man of the field. He liked to walk in the jungle, in the bush. Every day he would take off to the jungle. Every day he would take off the jungle. He was gifted with strength of the arm. He was a hairy man. There was hair all over his body. When he went out, he did work the outside effectively well. He was a good hunter. He would bring some game home, and the father knew him for that. And God was going to bless him more with those talents. But he was a man without knowledge and understanding. He was a man who was not wise. He was a base man. He looked down on everything. One day he came from the farm. When he came from the farm, he was hungry. You know, when you come from the farm, you really hungry. Except if you ate in a good farm. He threw away his cutlass. He threw away his bag. His junior brother was home, called Jacob. That one was home. He had cooked good food, porridge. And the porridge smelled good. The aroma. There's good onion in it. Yes. And good fish in it. Yes. So it looked delicious. When Esau saw the food, he forgot about himself. He sat down and asked Jacob, his junior brother, his twin brother, "This is your food?" Jacob said, "Yes, I prepared it." He said, "Can I have some?" Jacob said, "You have some, you." "Are you serious? Okay, if you think I'll give you some, give me a plate. But you know what? You can send me your birthright. You will say, 'From today I'll be senior, and you will be junior.' If you say that, give up your birthright, and you are no more senior, I'll give you the food." And Esau, being a base man, a man without knowledge, a man without wisdom, a man who had no recognition for seniority, he told his brother Jacob, "Oh, yeah, you can give me something, man. What does birthright mean? I'm senior, you are junior. Every day, daddy and mommy, they are always talking about senior and junior, senior and junior, senior and junior. Well, so what does that mean? What would that give me? You can be senior. You can be senior." He didn't have the wisdom to know that there is something in seniority. So Jacob said, "Okay, give me the pan." He gave him the plate. He put some porridge for him. And he got up. He didn't even say thank you. He got up. He went the other way, and he go to the living room. He began to eat, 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 eat. He ate, and he was full. Then he drank water. Then he got up and said, "Ha, ha, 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 ha. I didn't have to cook. I didn't have to grind pepper. I didn't have to set fire. I didn't have to wash dishes. I didn't have to slice onion." Esau avoided little responsibility and he lost the dignity that follows responsibility. That is life. Every dignity, every point of grace, every point of dignity has responsibility following it. Duties follow. Yes. Duties follow rights. If you have rights, you have duties to sustain that right. Esau did not know. He threw away his birthright. He was a base man. Consider your rare grace in your life. You see how it's going to affect him. The Bible said he repented. He wanted to repent later on. He regretted. He sought it with tears, but he could not get it. It was taken away from him because he gave it away. Oh! Ukpẹ na na tie Esau na, ọ mu ekpe ne egbe ẹre fua. Kẹdẹ ọ gha rae, ọ na gha ọdiọn. Ma nẹ do ma vbe ya, ma vbe bu ẹre rre. A, owẹ kpe ni kpe, ẹ i zọmọ ya diẹn ẹro. Kpe ni kpe, kpe ni kpe, kpe ni kpe, obọ na kpe vbe ẹguae. Ẹro na wẹ ne zọmọ ka kpe. Ọ i ka kpe nẹ, a na wẹ vbene a ya kpe, ya ọdiọn o, kibankpa. Izọmọ na i khian ọdiọn. Ọ na i sẹ ẹro. Vbe emwi hia fẹ na ru vbe ẹguae. Emwi ne ọ khian wẹ emwa eso, iran kakabọ ghe emwi. Iran gba oko otọ. Iran dẹghe emwi ne ọ ru, emwi ne iran ru. Iran dẹghe emwi ne ọ rri iyeke uyinmwẹ ne iran yin. Uyinmwẹ ya mwẹ, uyinmwẹ ya mwẹ, ọ mwẹ ọdieke, emwi ne ọ kẹ i kian. Emwi ne ọ kẹ i kian. Beke ne a na biẹ, vbe ẹgbẹ ne u ye, iwinna ne u ye, iruẹmwi ne u rẹn, iwinna ne u winna, ukpo ne u ye, ukhu ne u rre ne ọ wuẹ, ẹfe ne ọ wuẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ ẹtin ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ uyi ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ iyobọ ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ afiangbe ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ iwinna ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ orhukpa ne ọ lele ẹe khian, ọ mwẹ eni ne ọ lele ẹe khian, u gua ru ne u ghẹ mu eni fua o. U gua ru ne u ghẹ mu eni fua. Ẹ na ma do a ye uyinmwẹ ima kpe esu. Ọmwa ne Osanobua wa biẹ ẹse, ne ọ wa ye ẹse. Ne ọ ru lagha, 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 ọ mu gha mu ekpẹnegbe fua, ọ mu eni erha fua, ọ mu eni iye fua, ọ mu ukhuo erha fua, ọ mu ukhuo iye fua, ọ mu ẹfe erha fua, ọ mu ẹfe iye, erriọ ma nọ. Gee! Gee! Aduza, gee! Aduza, gee! Ovbi Ẹdo, gee! Aduza, gee! Ọmọ bene hunde. Emwi ne Osanobua ya wọ ọmwa mu fua. Ọ wa nọ o, ọ odẹ nọ o, ọ ọpia nọ o, ọ ehọ nọ o, ọ etarugbo nọ o, ọ erhu nọ o, ọ eni nọ o, iwinna nọ o, ọ iwẹmwi nọ o. Ne Osanobua ya wọ ọmwa a mu fua. Emwa eso wa dẹghe emwi ne ọ ye yọnyọnyọnyọ. Isọ, ọ wa dẹghe ọpẹkẹrẹ na le ọwinhin vẹ. Iran wa rhie ọpẹkẹrẹ ni nẹ, ohanmwẹ dẹgbe gbọ ọmwa, erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Wa rhie ọpẹkẹrẹ ni ọghe ẹdẹ, rẹn ma vbe rẹn, iran gha rhie ọpẹkẹrẹ ni ọghe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ẹdẹ a vbe gbe ohanmwẹ, a ye vbe gbe. Rẹn ne Osanobua wa yi vbe na yi, vbene I ka ta ban. Ọ rẹn ebe ne ọ rre oha, ọ rẹn ahianmwẹ ne ọ rre oha, ọ rẹn aranmwẹ ne ọ rre oha, e ya fẹ gba obọ ẹre. Ọ na mu ẹkpe ne egbe ẹre ọ mu fua. Rẹn ya ọdiọn, rẹn ya ọdiọn ni, ọ mwẹ emwi ne Osanobua ya wẹ ọghe ọdiọn, ne ọ ya kha vbe isẹ, ne ọ ya re vbe agbọn, ne ọ ya khian vbe agbọn, ne ọ ya guan na gha họn. Eni ya vẹ ọ ye unu ẹre kha ghi rẹn oniẹn gha ọdiọn, ọ na mu fua, ọ na mu fua. Ẹgie gha ye vberriọ vbe eke ne u ye. Deghẹ ọ kẹ wẹ ya wa be emwi ku nẹ, u ghu gbe orhiọn ku dẹdẹ nẹ na. U viọ iguẹ ye otọ, ne u rre abọ da Osanobua. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, Osanobua yabọ wẹ. Osanobua yabọ wẹ. A ghi miẹn wẹ. Ẹne u dẹghe ayọn ne ọ rre ukpu wẹ, wẹ, ọ wa fo, dọna na fo. Iyọ ma nọ, ayọn hia da. Ẹne u wa dẹghe igho nẹ, ọ wẹ, wa gbobọ yọ, wa gbobọ yọ, a wẹ wa viẹn yọ, igho nẹ, ọ wẹ, a wẹ wa viẹn yọ, wa duẹ mu, agbọn ba ruẹn, wa ghe wa duẹ mu, wa gbe ẹgbo, a gha tie ruẹ ukhuo nian. A hiẹ a ye mudia, ọ bu na rẹn dee. A khian, ẹ i vbe kpe uwa gberegbere, igho ni ọ gha fo, eni ruẹn fo, uyi ne ọ lele ọghe ma keke ne ọ vbe fo, ẹtin ne Osanobua rhie ne ọ ma keke ne ọ vbe fo, a gha mwẹ ẹwaẹn, a gha fẹko. Emwi kemwi ne ọ ye yọnyọnyọ, ne ọ ye yọnyọnyọ, a gha mwẹ ẹwaẹn, a gha fẹko. A gha mwẹ ẹwaẹn vbọ, ọ gha yọn nọ, ọ evbare nọ, evbare, ọ evbare nọ, ọ igho nọ, hẹ, ọ ukpo nọ, ne ọ ma khẹke wẹ ẹdẹdẹ ye obọ kan, ẹ vbe kha ghe wẹ ghi nọ. Ẹ i vbe hia gbinna yi, ẹ i vbe hia a fu, ẹ i vbe hia a gualọ, ẹ i vbe hia a na rhie ne ọ ma sẹ ọmwa egbe. Fẹko, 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 ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo. Emwi ne Osanobua ya gbe ogbaga ruẹ, ne ọ ya rhie uyi nuẹn, ke eni, ke ẹgbẹe, ke owa, ke odẹ, u mu egbe ruẹ ye ọghọ. U gie ẹsuọ kẹn. U gie gha re emwi ne uwa ye obọ ra ẹdagbọn ya fẹfẹfẹ. A wẹ erha wu nẹ, a ma wu nẹ, ẹyẹ ma rre owa ne erha nọ bọe, uwa mu khian, u mu fua, u gbe ẹgbo, u rhie otọ Calabar, u rhie otọ Kukuku. Uwẹ 20 kẹ, uwẹ ne iran ya, ke ne iran ya, ke ne iran ya yin, erha, wẹ na, ẹyọn ọdiọn, yẹn ma, yẹn khian nẹ. Eke na khin uwa ni, u na vbe khian ẹkpẹnegbe ruẹ. Ai. Ai. Vbene ẹmwata nọ rrọọ. Wa khian owa igiugbe, u khian ẹkpẹnegbe ruẹ. Huu! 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 U viọ iguẹ ye otọ ne u rinmwian Osanobua o, ne ọ ye rhie agbọn nuẹn. Isọ, ọ te ya, Isọ na ta ẹmwẹ na, e te ya odọ fi werriẹ, ọ ma i gba ẹre. Afiangbe ne Osanobua rhie ye, rhie ekhọe zẹ vbe ọmọdiọn. Erha na rhie orhie ne ọtiọnrẹn ni ẹsinmwi, na tie Jekọb. Wa mu Bible ladian do na, eni Jekọb ọrọre. A ma rẹn ehe ne Isọ, eka na tuẹ ne Isọ, a tie Edọm, Edọm. A ho na họn, vbene emwi ye erriọ ye. Awọ ẹre na viẹn ye ne ọ ma khẹke, awọ ẹre na viẹn ye evbare kẹkan, awọ ẹre na viẹn ye ọpẹghẹrẹ kẹkan. Emwi emwa eso wa vbe ye ẹdẹ nẹ na. Emwi ne ọ ma khẹke, awọ ghi viẹn yọ, ẹgia ro ẹwu ye emwi ne ọ wu, emwi ne ọ ma khẹke ruẹ. Ọ re evbare nọ, ọ re okhuo nọ o, ọ re igho nọ o, ọ re owa nọ o, ọ re odẹ nọ o, ọ re ukpo nọ o. Ẹnu ya rhie abẹkpẹn, ẹnu ya rhie ọpia, wa wa gbele ẹvbo, ẹnu ya mu ukpokpo, wa wa gbele ẹvbo, wa wa fi ẹvbo, wa ye nẹ, iya, ọ ghe na ye wa, rhunmwuda emwi ne ọ ma khẹke. Oghẹ ne ọ rre agbọn na, ọ wẹ dee. Ọ wẹ dee. Vbene Isọ te, vbene Osanobua bọ iye ye ẹsẹ, ọ to yan otọ yan ukhunmwu nẹ, ọ to yan owa yan udugbo nẹ. Eye vbe Jekọb ne gha kpolo lẹga wa, ọ gha lale ọkpan lale uwa wa. Okiekie rre Jekọb na do dọgba. Ọ na do dọgba. Ọmwa ne Osanobua mu ye ọba, ọmwa ne Osanobua mu ye enogie, ọmwa ne Osanobua mu ye ọdiọnwere, ọmwa ne Osanobua mu ye olaga, ọmwa ne Osanobua mu ye iyiko, ẹmwẹ ne egbe ruẹ fa. Bibiẹ rrie, gba okotọ. So that was Esau. He threw away his birthright. That's where he threw away his dignity. That's where he threw away his name. That's where he threw away his glory. That's where he threw away his authority. That's where he threw away his inheritance. That's where he threw away his achievement. That's where he threw away his success in life. Later on, his father gave a blessing to his junior brother Jacob. Yes, because he was the one that threw away his birthright. Esau was the one that threw away his birthright. Do not throw away your birthright. There are many temptations. There are many things that are alluring to the eyes. You be careful. It could be food, physical food. You be careful. It could be wine, it could be alcohol. You be careful. It could be drug, illicit drug. Yes. You think when you took the drug, you'll be in the euphoria. The whole world will be under your feet. It will be under your feet for only a few hours. And then your eyes will be open and you will be weaned out of the influence of the drug. And then you will see yourself as you really are. You will still be hungry. You will still be craving for that same drug. Be careful with food. Be careful with alcohol. Be careful with drug, illicit drug. Be careful with money that is not yours. Don't put your eyes on it. Let there be thousands and thousands of dollars or whatever, of euro or pounds. If it is not yours, it is not yours. If God gives it to you, hooray, hallelujah. Some people, they see money that is not theirs. Their eyes will be over it, and they want to get it and take it by all means. Let me tell you, you take it, it will not end there. It will not end there. It is only those God has accorded the riches that will enjoy it. Yes. Some people have a demonic power. Power accrued and given to them by the devil. They want to use it. They bought it actually. They asked for it actually. They crave for it actually. And when they see that power to be able to go to places, to be able to do evil stuff, to be able to oppress others, to be able to kill others, they pay for that power, they get it. And they think that they are at the top of the world, they are not. That power has only a limited time. It will expire. It has its own expiration date, expiration hour, expiration season, expiration year. The power of the devil is not forever. In the name of Jesus Christ, amen. Do not take it. When you take it, you lose that which God has given unto you. The issues of life. Whatever position God has placed you, remember, do not fall away from it. Wẹ ghẹ mu ẹkpe ne egbe wẹ fua, do not fall. from the grace of God that God has given unto you. Do not fall from the grace. You know, something is a surprise to me. Emwi eso rrọọ ne ọ wa yin ọmọ nua. When I see and I read the newspaper and see on the internet how some people are very wicked and doing evil, two things come to my mind. I want to know the family into which they were born. After that, I want to know the school that they attended. And it is so bad, the report, that some people were born into good families, but they lost the grace of their family. It is very sad, even more sad, that some people attended some good institutions, some good schools, even mission schools, where they were given opportunity to affirm themselves, to sing in the choir, to go to Sunday school, attend Sunday school. They did all this, so they partook of all this to prepare their lives for greatness. But they threw them away. They fell away from the grace of God. Today, I ask you to go on your knees and ask God for forgiveness. When you know that you were once baptized in the church, that you know when you were once a member of the choir, you know you were once in the youth movement in the church, you know you were once a Christian, you know you were once a child of God, and you threw away all of those and you went after the devil. You thinking because of the power of the evil one, because of the power of Satan, you were lured, you were deceived. All of that will end. But you will have fallen for the grace of God. Go on your knees. Ask God to forgive you. He probably will forgive you. God has the discretion and the mercy to forgive you. But it's a warning to all young people, especially young people of this generation. There are too many things that are alluring, that are fanciful, that are out there to deceive people. Remember the family where you came from. Remember the school you attended. Remember the position you are holding. Remember the name you bear. Do not fall from the grace of God. Out there, in our current world, the materialism and popularity, cheap popularity, they are there to take people, make them fall from the grace of God. Do not be deceived. That which God has given to you, give it not to the devil, give it not to sound, give it not to temptation. Osanobua ya wẹ mu fua o. Emwi ne mose aro, ne avbe igbama, de na, ọ vuọn ẹre, ẹ gia ka wẹ ba ẹre. Ne Osanobua ya wẹ ye obọ dae, ghẹ dee vbe uhunmwu ẹsọhẹ ọghe otọ. Let us pray. Almighty and everlasting God, thank you for this message. You have spoken to my people, the Edo people. I pray, O Lord, that these words will remain in their hearts. I pray, O Lord, that if they have stumbled, if they have fallen from any kind of grace, I pray, Lord, for their forgiveness. I pray, Lord, you touch their hearts, that they might have the humility to go down on their knees and ask for forgiveness. And when they do, O God, I beseech you, in your mercy, may you forgive them. There is no man that sins not. Wherever we go, Lord, give us power to stand and to appreciate what you are giving unto us, that we may not fall from your grace. We want to live good lives for you. Empower us and enable us to follow in the path of righteousness. In the name of Jesus Christ. Amen. Arọgba ne Ogodua. Wẹ sẹ ẹmwẹ ne u tama ma ẹdẹ nẹ o. Lahọ wo, ne iyobọ ne ima ghẹ mu ẹkpẹ ne egbe ima fua. Ẹkpẹ ne egbe ima eke ne ọ rhie gha ye, ne ma ghẹ mu fua. Ma ghẹ rhunmwuda evbare, rhunmwuda ayọn, rhunmwuda igho, rhunmwuda emwi ke emwi, ma ghẹ mu ẹkpẹ ne egbe ima fua. Osanobua lahọ wo, iyobọ wẹ da mwa yi. Ma họn ẹn nẹ ẹghẹ mwẹ na, deghẹ ima ru emwi ne ọ ma gba, ne ọ gberra, lahọ wo rhie imuegbe rre otọ ne ima ya deguẹ. ne ima ya rinmwian yabọ. Ẹvbo mwẹ Ẹdo na wẹ gha rinmwian yabọ Osanobua mwẹ, emwi ne u rhie yabọ nian. Ke uwa kevbe odẹ emwi bun gbe vbe agbọn, ẹ gi ima de ye unu agbọn ne ọ khọ o, ẹ gi ima de ye emwi dan, ẹ gi ima de ye orukhọ. La rhie iyobọ ma. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Uyọ Osanobua o. Blessed be the name of the Lord. Emwa ne ọ ma rre na, wa wẹ ne ya ghẹ emwi na ta emwa. Those who are not here today, show them this. Let them go and view the message of today. And those who have not subscribed, please subscribe. We will see you on Friday to discuss Edo cultural values. Ọ vbe sẹ ya khuẹ nẹ de Friday, a do tọ ọghe Ẹdo. Ọ te sẹ nẹ wa ya fẹko, wa ya fẹko vbe emwi hia fẹfẹfẹ, a gba okotọ, a ghe otọ rhie owẹ yi. Agbọn na u ma mwẹ bun vbọ o, a kakabọ gba okotọ, a gha miẹn. Osanobua gu uwa rrọọ, Osanobua deba uwa, afiangbe Osanobua nọ deba uwa, ọ vbe khian ya khuẹ o. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, wa wẹ Baba do, wa wẹ Iye do. Ọ vbe khian a khuẹ, wa hia khian owiẹ. Wa hia nọ rre Osanobua fiangbe uwa o. Sunshine, Sunshine, Osanobua deba wẹ. Ernest, Ernest, Osanobua deba wẹ. Rose Egiatọ, Nancy Osarogue, Osanobua deba uwa. Wa hia nọ rre oku na ne ọ vbe ghe mwẹ, Osanobua deba uwa ya fia, afiangbe wa gha miẹn o. Ẹghẹ ne uwa lo Osanobua nọ fiangbe ne uwa igba ukhuko gban. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ, bye bye bye. Bye bye.